Wel, i ni yn seithfed nef yn ein bore yma ynghylch y gwartheg efo dosbarthiadau'r heffrod ifanc, yn dosbarthiadau'r bîff ifanc a'r heffrod cyfandirol sydd yma ar hyn o bryd a Dylan a Dion Hughes o Gorwen ni. I ni'n cael gwledd yma, Dion, yndyn ni? Gwledd fawr iawn. Mae'n sioe wych iawn am yr baby beef. Mae gen o dasg anodd iawn. Gwn ni weld be ddigwyddith yn y diwedd. O chi'n sôn wrthai Dylan fyna rhwng y cystadlu am bwysigrwydd y dosbarthiadau yma. Wel ia, ti'n bod, heb y boes yma, mae'r sioe ddim yn symud ymlaen. Dyma dyn ni'n dangos blwyddyn nesaf, a ti'n bod, dyn ni'n sbio blynyddoedd yn ôl, nhw'n ni byth ffeindio'n gwell na hon. Ond mae'n dod, ynddi? Ydy fe'n rhyfedd, sut mae'r brydio'n gwella ac yn datblygu, a maen nhw'n chwilio rhyw ffordd o hyd o wella pethau ynddi nhw? Ynddi, ti'n bod, mae hein, dwi'n meddwl bod ni'n camol digon ar y bobl yma, maen nhw'n mynd i drafferthion, a ti'n bod, mae'n esoserians, a bob beth yn does, a da ni'n mynd i och digon o ddeg wir. Mae'n oriau waith yn chwilio am darw, chwilio am had da, a chwilio am ffordd o symud beth ymlaen, does? Mae'n oriau lawer yn mynd ar y gwaith. Oes, a ti'n bod, dwi'n dotio sy'n mae'r teip yn newid, ti'n meddwl, gwn i byth yn gwell na hon. Ac eto, mae'n ei gwell eto, does? Ond i chi fel teulu, Dion, i chi yn y gêm yma, ynddi chi'n magu lloi ac yn gwerthu lloiau ifanc yn y sioeau potensial ac ati. Wyt ti'n gwybod yn union mae'n dy waith i wi? Yndyn, dyn ni'n trio magu'n hunain wan a trio newid o'r ddangos y finished product i sylfaen yr anifel. Mi werthon 2 heffer yn Rhuthun leni, yn anffodus er ni methu gwerthu 1. A rydyn ni feddwl cario ymlaen a dod o hyd drwedd. A ddim wedi, wneud yn dda iawn. Wneud yn dda iawn i chi, yn union. Sut mae gofynion y farchnad fel petai wedi newid yn ystod y blynyddoedd diwetha, Dylan? Wel, ti'n bod, mae di mynd, mae'r bîff, hwnnw igon sal o'n dydy, mae nhw di mynd, mae nhw eisiau, mae'r job wedi newid, ddim eisiau bethau trymion nag oes. Dwi'n gwybod, mae cywirdeb gyda i hefyd yn bwysig yn dweud. Mae hwnna'n bwysig yn dweud, trad y cyd symud. Mae hwnna mor bwysig, heb y coesau na i gario'r cig ac i gario'r pwysau. Sgynnoch chi'n byd nag os ydi o'n? Nag oes. A mae yna ddosbarth cryf iawn fan hyn nawr o flaen y beirniad, Chris Longton. Mae wedi cymryd i amser, mae'n deg i weid hynny bore yma, achos mae angen gwneud chwarae teg efo'r arddangoswyr yma'n does chwarae teg, a mae yna lot o foes profiadol yn y dosbarth yma nawr, Dylan. Oes, dwi'n gweld bod ei brwt yma, mae hwn ydi, mae hwn wedi dangos ers mynyddoedd yndi, ac ydi ennill lot, ac fi'n siŵr bod dei mae wedi cael soserians nes mae'n clecian yndi, dros y blynyddoedd. Ac chwarae teg, mae'n dod i fyny efo bethau anhygoel na oed, chwarae teg. Dau brwt sydd â gosaton i fan hyn yn y pwynt sylwebu. Mae'n wr profiadol yn wyneb cyfarwydd yma ynghylch y gwartheg. A mae wedi troi heffer fach neis iawn allan fan hyn yn dod, Dion. Yndi, mae'n smart iawn. Cywir a hyd. Sgwar, be arall chi'n ddisgwyl gyn 2 brwt. Mae wastad yn troi peth allan yn berffaith. Mae'n edrych mor hamddenol fyna wrth i waith, ynddo? Yndi. Dyna sy'n neud y profiad tu ôl i'r person. Mae o'n fwynhau o hefyd, ynddi? Yn union. A mae rhaid mwynhau yn does? Mae rhaid mwynhau. Pan i chi ar lwyfan fel hyn, yn y ffair ea fwyaf yn y byd. Man i ni weid yna. Pam ddim? Mae rhaid i chi mwynhau y profiad ac y beirniad Chris Longton yn amlwg yn mwynhau i waith. Mae'n gwneud gwaith da iawn yma bore yma'n osbarthiadau'r bîff ifanc. A mae yna dipyn o ffordd i fynd o hyd. Felly am y tro, a dwi'n i byth yn fyna. Croeso mawr iawn i chi nôl ato ni fan hyn i gystadlu'r bîff ifanc, yr heffrod sydd yn cadw ni fynd bore yma ynghylch y gwartheg. A mae yna ddosbarthiadau eithriadol y grif wedi bod. Mae hwn eto yn un cystadleuol tu hwnt a'r beirniad erbyn hyn wedi tynnu nhw fewn i'w trefn. Rhif 221 mae wedi tynnu fewn i'r safle cynta, sef y treacle gan y teulu Jones. Yn dy fe, Dylan? Wel, nes i sbotio ond bod i fewn ei wir, mae'n heip, gyda i, mae'n heip i, mae'n ddi gochwyn a mae'n mor lan, mae'n cario trwad, mae'n cered yn eis, motion da gen i.
Na, ffantastig o'n i'n meddwl. Byddech chi'n hapus i gael hon yn eich shed adre? Wel, os i'n gyda hon adre, heno, sicr, sy'n ni'n gyda. Ti'n gytuno, Dion? Do, haid fi berig. Na, cytuno'n llwyr. Ond dwi'n meddwl fy'n bris go arbennig ar hon, swn i feddwl. A dyna yw y penderfyniad wel ardderchog. Wedi dal eich llygad chi dylan o'r eiliad cyntaf i ddod fewn i'r cylch a wedi dal llygad y beirniad hefyd. Y teulu Jones felly wedi mynd â hi rhif 2-2-1 o teulu o Lamfair y Miallt. Tafliad carreg o faes y sioe fan hyn yn Llanelwedd a Treacle felly yn ennill y dosbarth yma. A mi fydd hon yn berig pan ddawi'r bencampwriaeth. Mi fydd hi'n berig, mae'n digon o pwer yn ei theoli. A pwer a cwyrdeb yn bob beth. A pob lwc iddyn nhw. Yn un i wylio'n sicr Dylan, hon? Ydy, yn siŵr. Mae'n lan, mae'n rhywbeth amdani i mi. A mae just dim hyd fawr na chi. Mae'n gywir, mae'n arbennig ag wir. Wel, am y tro, diolch o'r iawn i chi boes.